Bangkén bé lumba-lumba kampih di pesisi Pebuahan, Banjar Pebuahan, Désa Banyu Biru, Kecamatan Negara, Kabupaten Jembrana, dugas Kamis 16 Séptémber. Bangkén béné pertama kali tepukina tekén anak cenik madan Mamas. Mamas nuturang, bangkén bé lumba-lumba maan kambang di pesisi Baluk Rening. Sampé akhirné kampih di pesisi Pebuahan. Pas ngantiang petugasé teka, bangkén lumba-lumba ramé anaké mabalih. Kepala Koordinator KSDA Kabupaten Jembrana, I Wayan Suamba nyelasang, bangkén lumba-lumba tepukina sawatara jam 12.37 tengai. Lumba-lumbané suba bengu, énggalan terus kuburanga di lokasi tekén petugasé. Tim Bali Express ngelaporang.